Hello guys, jotono lamsogo ani tinini chikonsa video o. Tini ang lama himte himte lama o achugwi kaisa video ma khaikha. Tamni hinkhe chini minister, chini Tripura Hamkrai Montri Bikash Debbarma ni kok twi bo je samani 28 ta jaga 30 ta larwknai hinwi samani, tabuk le charta 30, char bai 30 hinkhe 120, tin chara bara 120 ta seat manwi anaros bukur salagwi tongkha. Je bo rwchabwi mwsamani swlangnai, swlangnai, ADC haphang swlangnai hinmani. Tabuk khe 120 ta seat mamani bai swlakdi, swlakdi, anaros bukur swlakdi, swlakdi, anaros bukur swlakdi, BJP o vote rwdi, anaros bukur swlangnai, BJP o vote rwdi, anaros bukur swlangni. Atwi rok rwchap tongkha ta, tabuk khe swlai tongdi anaros bukur. Tai tamo ba? Char bai 30 hinkhe 120 ta seat mankha hinkhe tai tamo chinta tongsina ba? Aswkno sana muchungo lukurok. Tai norok tamo sana muchung kisa comment khe sadi. Jara chatak tongkha hinkhe bani video no kisa share khai rwdi. Jotono hambai aswkno.